ditarik ke kamar. Aku bilang aku nggak mau, tapi dipaksa. Nah, oke. Kita akhirnya sampai juga. Ini sama ibu siapa, maaf? Rati. Ibu Rati? Iya. Ini korbannya ya? Iya. Sebut aja Ade Mawar. Nanti kita akan blur karena identitas anak di bawah umur kita lindungi ya, Bu. Oke. Boleh dijelasin nggak sih, Bu, kronologisnya seperti apa awal mulanya? Awal mulanya kan saya nyuruh anak saya beli es. Mohon maaf sebentar. Ibu tinggal di sini? Tinggal di sini. Sudah lama? Baru satu tahun lebih. 1 tahun lebih, oke. Terus habis itu? Dia, saya nyuruh anak saya suruh beli es. Di tempat dibilang inilah ya, jangan pelaku lah ya, Iya. terduga lah ya, Iya. masih terduga pelaku. Lalu saya nyuruh anak saya terus sana beli es. Es batu. Beli es kayak teh jus gitu Oke, kan. Beli es teh jus. Sampai sana anak saya katanya dicium. Jadi anak saya kan di depan, dia kan jualan es, warung gitu, jualan es. Nah saya dipanggil kan si pelaku ini di ruang tamu. Ini udah tua ya, Ki-Aki? Udah kurang lebih 60 tahun lah. 60 tahun. Oke, terus? Jadi anak saya dipanggil, suruh ke dalam, suruh ke ruang tamu, sini. Nah saya nurut namanya, kan masih anak-anak ya. Umur berapa, Bu? Umur 9 tahun, Oke. 9 tahun. Jadi dipanggil anak saya, sini ke dalam. Nurut anak saya ke dalam, dicium pipinya. Ini anak saya ngomong sama saya, dicium pipinya. Habis itu si pelaku ini ke kamar dia. Habis ke kamar, anak saya dipanggil. Ini kan nggak mau tapi dipaksa. Dipegang Tarik lah gitu ya, ditarik sama si pelaku ini. Nah, terus di ke dalam di kamar dicium bibirnya, terus anak saya suruh pegang maaf. Habis itu si pelaku ini masukin jari ke anak saya. Nah, habis itu anak saya dikasih uang. Ada yang beli galon, nggak tahu siapa, ada yang beli galon, dia ini dengar ada yang beli galon, terus dipelorotin celananya, nggak tahu mau ngapain itu si pelaku itu, dipelorotin celananya. Pas ada beli galon langsung itu dibetul lagi celananya anak saya sama celana pelaku juga. Habis itu anak saya suruh keluar terus dikasih uang 2.000, suruh pulang. Awalnya pas ada yang beli galon diancam, jangan berisik, ada yang beli galon jangan berisik. Ya anak saya nurut, namanya masih anak-anak, ya udah nurut aja mungkin. Oke. Nah pas itu ini kok anak setengah jam lebih ya, nih anak saya kan saya lagi masak. Kok anak saya kok lama ya, setengah jam ya. Ya itu Kak, nggak tahu dia pas pulang kan dia biasa naruh sepeda kan ini rapi. Ini di ini aja Kak, dilempar sepedanya. Dilempar ke dalam ke rumah, minta tolong, teriak, "Mama, ayah, tolong kakak. Mama, ayah, tolong kakak." Saya masak, terus saya langsung keluar. Saya tanya anak saya. Ya itulah anak saya bilang. Oh, terus Ibu langsung bikin laporan polisi hari itu juga? Enggak. Saya langsung hari Senin, itu kan hari Minggu kejadiannya, Minggu siang. Senin malam saya lapor Pak RT. Jadi saya itu Pak RT, lapor Pak RT, terus Pak RT ngomong, udah nanti malam kita ke rumahnya Pelaku. Oke, terus? Ibu mau langsung lapor polisi atau kita mau nanya Mediasi? dulu? Iya, konfirmasi maksudnya. Oh, konfirmasi, oke. Bener apa tidak nih, ini anak ini ngomong. Jadi akhirnya saya ngomong, mutusin jangan lapor polisi dulu Pak. Saya mau ngomong gitu, maksudnya secara langsung gitu, nggak masuk pelaku ini gitu, bener enggak gitu. Dan semua video ada semua. Pengakuannya bilang apa? Bilangnya iya saya melakukan itu. Saya entah setan apa yang merasuki saya, kata dia. Udah ada pengakuan? Ada video semua. Oke. Ada. Setelah itu Pak RT? Setelah itu Pak RT ngomong, ini mau langsung ke polisi atau mau bagaimana? Terus sampai saya ngomong, kita awalnya nggak mau yang ke polisi dulu gitu loh. Tadi saya maunya ini damai dulu, maksudnya biar anak saya psikisnya anak saya itu nggak terganggu. Gitu. Saya sih cuma itu aja. Ibaratnya saya minta tanggung jawab untuk bayarin ke psikolog awalnya. Jadi dikasih uang 500.000, tapi itu jedanya tuh lama, 3 minggu. Setelah kejadian 3
500.000 untuk ke psikolog. Nah semenjak itu nggak kasih lagi uang, saya mau ketemu sama si pelaku susahnya minta ampun. Pelakuan tapi di rumah. Si pelakunya kadang ada di rumah, kadang nggak ada gitu loh Pak. Jadi Di mana? Nggak tahu kemana kabur. Maksudnya bukan kabur kayak kemana gitu, pergi nggak tahu kemana. Meninggal. Terus? Jadi saya ketemunya sama istrinya si pelaku. Si pelaku saya nemuin susahnya minta ampun. Jadi semenjak habis yang kasih 500.000 itu kok ini nggak ada kabar, nggak ada info, nggak ada apa. Akhirnya saya mutusin untuk saya sama suami mutusin untuk ya udah lapor polisi. Oke. Kemudian itu pun tanggal 10 Agustus 10 Agustus 2023. 2023 Terus dipanggil lah dia, dipanggil ininya pelaku. si pelakunya. Kalau dipanggil itu saya nggak tahu Kak. Belum ada konfirmasi. Loh, emang nggak ada nomor penyidiknya, Bu? Ada penyidiknya. Ibu nanya? Jadi suami saya yang ini. Oh, yang komunikasi. Tapi Ibu nggak nanya sampai mana prosesnya? Nggak nanya, maksudnya suami saya nanya, bilangnya nanti nunggu apa gitu kata penyidiknya, nunggu info apa. Oke, Bapak, saya mau tanya. Ini anak Bapak bukan? Hah? You've been chasing after dreams, thinking that they'll reach. Anak Bapak. Jadi Bapak itu deket sama Bu Dini dari 2021. Betul ya? Itu pada saat 2021 Bu Dini sama Bapak terus bareng-bareng ngerongsok ya? Iya, ikut di roda sih. Hah? Suka ikut di roda. Suka ikut di roda. Berapa tahun, Pak? 2 tahun lebih. Dari 2020 berarti ya? Dari awal 2020. Iya, dari awal 2020 sampai 2022 ya? Betul? Oke. Pak, maaf ya Pak. Biar suaranya jelas. Nah, waktu itu saya pernah nyari Bapak. Kok Bapak nggak ada? Lagi sibuk cari rongsokan. Oh, waktu ini masih kecil saya cari Bapak. Iya, tadi kan aku kan tiap hari butuh buat cari makan di istrinya kan sini. Gitu ya. Jadi kalau siang-siang gini kan nyari mutar-mutar ke sana ke sini gitu kan. Oh, Nanti kalau udah dapat duit baru beli nasi buat makan. oke. Nah, Bapak sekarang tinggal di apa? Di tempat bos di Konca. Cuman kalau istrinya kan di sini tempat waknya gitu kan, tempat neneknya gitu kan. Jadi jarang ketemu atau gimana? Iya, tiap hari kan harus dikasih makan sama aku kan. Oh. Jadi kalau pagi 2 kali, pagi sama sore gitu. Bu Dini bukannya kemarin pas pulang sempat ikut Bapak lagi? Ya kemarin kan sempat, cuman aku bilang jangan ikut, kasihan kan. Jadi kata orang kan nggak kasihan sama istri kan gitu. Suka katanya dimanfaatin gitu kan. Cuman kan aku dia sendiri yang mau ikut gitu kan. Ya udah, tapi sekarang alhamdulillah mau diam di rumah. Yang penting kan dikasih makan, dikasih buat uang. iya jajan. Oh, jadi Bapak itu kenal sama Bu Dini dari 2020 atau 2019? Akhir 2019. Akhir 2019. Nah, deketlah sama Bu Dini. Iya. Berjalanlah sampai 2022. Iya. Nah, itu sama Bu Dini terus, Pak? Iya. Dan Bu Dini nggak kemana-mana? Ya kalau aku kan kadang-kadang kan ditinggal di rumah gitu kan. Kadang kan kalau capek kan Tapi suka. maksudnya Bu Dini nggak sama yang lain kan? Sama Bapak aja kan? Iya, sama aku aja. Sama Bapak doang? Iya. Bentar, Nak. Nah, berarti waktu... Mami, leave him alone. That's what the boy telling him.
They're so close, but always just out of reach. All that effort for nothing. But Zalika is never one to give up. Times of calm are the times that hunters strike. She cuts straight to the chase. She ignores the ones that fly and looks for those that don't. There's always one who's slow off the mark. Here, tenacity pays. And Zalika has tenacity to spare. It's a big python. Wow. It's down to the sea. What's it down to the sea?
No, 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 no.